Hello mayam, channel asibu nuksibiduna subscribe tawiriba subscriber singbu ahanba maktada ikokna nukuramjari. Ngasidi mayamda Chayol gi oiba Rashifal pathoksarakke. December gi tang 19 dagina January gi tang 3 phawbagi 2025 amadi 2026 ani gi marakki hapta gi oiba Rashifal aduni. Ahanbagi Rashi asina Mes Rashi. Chayol asigi manungda adomna pamjaba thabak kharadi ningba thungani, saning thakningba chaba phangani, seningba setba phangani. Adomna hanadagi kharaga hena kanna honarabadi hena phagatpa punsi mahing amada yauba ngamgani. Isana honajaruba khudimak mahi matik chana phangba ngamgani. Isagi wangang sangangda mina nungsibigani. Miyamna adumbu hena pamnagani. Karbar tawbada sendong hena phangani. Mathangi Rashi asina Brisha Rashi. Mathangi Rashi asina Brisha Rashi. Chayol asi sendoi chaba singi daw hena yagadaba chayolni. Lengaki miyoi singa nakna tinaba kanagani. Wakhal laitagani. Afaba sanga tinagani. Nupa nupi puksel sengna nungsinagani. Isagi sendal lambi hengatkani, imung manungsu nungsi sanagani, lamtu satpa lay saba thakpasu ihawda hawgadaba matamsu oi. Adubu competition gi thabak thauramdi khara warap tawgani. Mathangi Rashi asina Mithun Rashi. Chayol asigi Rashi gi oiba masat ama oina aruba thabakta khajikta chit launa nanthokani. Maram aduna Adongi warep chingjaugumna laibiyu mai pakani. Kharaga hena honaba haiba wakhalsi ishaga adum sagonabiyu. Loinana yariba makai ishaga phattaba wakal thadokpiyu. Lau singubagi lamda laibasing mayai werap phagani. Journey gumba satke harabasu atenba journey oina satpiyu. Mathangi Rashi asina Karkat Rashi. Chayol asi adom laibok mapat chungani. Taruba hiram khudingmakta mai pakpagi phal yamna chauna pi. Lengaki angam athau singa aphaba mari leinagani. Isagi pukning wakhalgi bisargi logic chumgani. Sayengi parikhyada mai pakani. Mahiroi singe academic career hena phagani. Adubu Chayol si yeknaba masing yami. Adombu yengsinbiba yambana thabak tawbada section biyu. Mathangi Rashi asina Sing Rashi. Chayol asi adom karigumba mapal lebaka samnaba karbar tawba oidabadi mawong tana kanaba phangani. Isagi laibok mapa chungani awat apa lairoi. Wakhal pukning shu nungaigani. Nupi angang singa leinaba marisu phagani. Loinana Chayol sida thajadana sel phangu haibasu lei. Anauba karbar hauge hairabasu Chayol sidagi haubiyo. Mahi masingdasu afaba phal piri. Adubu chathokpada khara section biyu. Mathangi Rashi asina Kaina Rashi. Chayol asi adom haksang nungaigani. Sel thungi phibam hena phagatkani. Isana honaruba khuding mai pakani. Adongi awa anada marup mapang singdagi mateng chauna phangani. Senthok lambi maikei phangna pi yekna tingkhang leitana pangani. Marup mapang singa nungsi sanana leminagani. Adumapu anauba thabak tawbada ka hena khutchau hekta tharaga tawbadi tawbiganu. Mathangi Rashi asina Tula Rashi. Chayol asi adom haksang hena phagatpa amadi lanthum hengatpa matang ama oiri. Saukhatpagi maikaida sangsinba ngamgani. Isana honarubagi tangkhai hena mai pakani. Marup mapang amasung mari mata singdagi kanaba mateng phangani. Maram kayadagi su tongan ba senthok lambi kaya lakani. Khangaudana senfam khara phangu haibasu lei. Adumakpu haksangi oinadi khara section biyu. Mathangi Rashi asina Brisak Rashi. Chayol asidi adom hanadagi khara hena isagi thauna lejen phudokpa mathau tai. Yeknabadagi yariba makhai section biyu. Makhoigi khujil tharangi langda thugadori. Adubu adongi wada mi ataina lumna laugani. Karbar tawba singi manungda datugi potsei yonbana hena sendong phangani. Laingaki mating su phangani. Ithak thongba singna adombu sanbigani.
लन थुम हेंगटकनी मथंगी राशि असिना धनु राशि चयोल असि करबा तौबसिंगी चयोल अमा ओइरी थोइदोकना खुंगुक फिरोल योनबा अमदि अके अमौगी पोलम योनबना मियोइसिंगना हेना कानगनी सा सन लोइबा अमदि लौ सिंगोगी लमदा लैबसिंगसु कानगनी सेंथोक लंबिसु मरांग अदुम काइगनी मीन अदुम बेहेना मसक खंगबिगनी अदुबु मरक मरकता इसागी वखल पुकनिंग हंथबा पोलकदौरी पांगदबा मीगी मतौगुम दैरकपा तंजासु लाकनी मथंगी राशि असिना मकर राशि चयोल असि अदोमना तौरिबा अफबा थबक्की अफबा मही फंगबा ngangani हक्सांग टिक टिक लाउगनी इसागी मिंगसत हेंगटकनी सेल थुम मरांग काइगनी इसाना तौरिबा थबक अदुदा थाक हेना वांखटकनी करबा तौबसिंग मखोइना तौरिबा करबार हेना पाकथोक चाउथोकनी थबक फंगद्रिबा मियोइसिंगी थबक फंगबगी खुदोंग साबा पीरी लोइनना लाई खुरुंबगी थबकता थवाई याउगनी मथंगी राशि असिना कुंभ राशि चयोल असि अदोम अचौ असांगसिंगी मिनुंगसी फंगनी मखोइगा अफबा मरी लेनगनी इसाना तौरिबा थबक अदुगी अहेनबा हेना फबा थबक फंगनी बुद्धि लौसिंग थोकनी पुकनिंग हक्सांग अनिमक नुंगाइगदबा मतांगसु ओइ थौना फगनी समाज के अफबा थबक तौनिंगनी हिरम कयादगी कानबा फंगनी अदुबु खुरक्की इना लाई साबा मतांगसु पीरी मरम अदुना हैसिंगना खोंग थांगबियु मथंगी राशि असिना मिन राशि चयोल असि अदोमना मतंग कुइनदगी वाना ngaijरकपा मिकुप अदु योरकपा तांकक अमा ओइगदौरी येंगनबा लक्षिनबा ngamgani इसागी अनिंगबा पांबा कया थुंगबा ngamgani पुकनिंग हक्सांग अनि खल मानगनी मसक थोकपा थबक खरा तरु तनाना पांगथोकपा ngamgani मसिन मवा चटपा मिसक अमा ओइबा ngamgani इसादा अनौबा शक्ति पाइगनी नुक्सिनिंगोनगी लंबिदसु माइ पाकनी चैनल असिबु सब्सक्राइब तौबिरंबा अमदि वीडियो असिबु लाइक नंबिरंबा कौबिगनु।